¿Tú qué? ¿Tú qué? Espíritus del cielo. ¿Tú qué? Espíritus del cielo. ¿Qué haremos esta noche? ¿Qué onda contigo? No, mariposa, no te metas ahí. Dile a tus espíritus que te... ¿Fue mariposa tú? Ya veré. Dale, Juego. dile a tus espíritus que no te quiten los A ver, voy yo. De la pata. Que no te duele toda la noche. Amigos espíritus, hemos invocado esta fogata para poder comunicarnos con todos ustedes. Queremos comunicarles que Galilea desea que no les duele esta noche el pie. ¡Es cierto! ¡Por favor! ¡Cómo le doy mi deseo! ¿Qué? ¡No me digas mi Te voy a poner el zapato. Oye tú, ¿por qué quieres? Ya cállate. Les vamos a pedir un momento de silencio. Ok. Un momento. Absoluto. Absoluto. Como dicen en la misa. Absoluto. Con M de mucho. Y con debe de máximo. Ajá, Máximo yo también. silencio. Máximo Silencio. Silencio. ya de absoluto. Esta habla como la de las caricaturas de los pingüinos. que Ajá, salen de las Madagascar. colas. Bueno, ¿Apenas se dan cuenta? Espíritu del cielo. No más, hasta apenas no se le cantando, hermana. vamos. A ver, ya. A ver qué me pasa con mi Nada más con un ruido. Gato, ¿estás loca? Una, Yo dos, he dicho uno. y tres. Paola, no te estamos diciendo silencio absoluto. Con M de máximo, con M de mínimo y con A de absoluto, niña. Ya, loquitas. Ay, déjala. pues, si está Vamos repitiendo. a repetir esta. Saque toda su Paola. frustración, niñas. Saquen todos sus No madres. ruido. Ah, Silencio absoluto. Una, Una, dos. Ah, mira, ya está. esa sí obedeció. Mira, ya obedeció, mira. Una, dos, tres. ¡En la noche no se oyen esas palmas! ¡No se oye! ¡No se oye! ¡Esa noche esas palmas no se oyen! ¡Mi niño quiere bailar! ¡Venga! ¡Vamos a bailar! ¡Muy contentos! ¡Vamos a bailar! ¡Esa noche! ¿Qué? ¡No se oye! ¿Qué? ¡No se oye! ¿Qué? ¡No se oye! Ahora va el gato. Toma tú. Estoy cansada. Ahí están los tambores. Oye, ¿qué te están? ¡Ay! Ahora va el gato. Gato, órale, te toca. Órale, gato, échate una, la de las calacas. Órale. Ándale. Te acordarás de mí y me recordarás como una persona muy buena. Sigue el show. Sí. A ver, las que cantabas con tu papá cuando hacían fogatas en el kinder. Échate una. Órale. Pau, canta tú. Si no, ahorita las lleva tu Yo no me sé nada. Eso me dijiste. La que estaban bailando hace rato. Sóplale. Chocolate. Chocolate por aquí, Ajá. chocolate por aquí. Eso, échense. Córranle. Órale, órale, las tres, párense. Órale, 1, 2, 3. Si no, tú ves. Chocolate por aquí, chocolate por allá. Dale, tú, Ya. Abuelita por aquí, abuelita por allá. Chocolate por acá. Pero párate. Sí. Así vale. ¿Qué dijo? En esta noche no les había dicho No. que cuando da uno palmado se dan tres. Exacto, carnales. Bueno, otra vez. Otra vez. Espérate. échale por aquí. En esta noche. Qué bonito. Bueno, lo hago yo mejor. Ajá, sí, mejor que En No, esta mejor estas noche tonterías, no. vamos Vente. a comenzar.
Ándale. Sobre todo. Órale, y decimos, órale. Ya, sáquenla, sáquenla. Sáquenla. Todos me quieren. Sáquenla, sáquenla. Échale esa pausa. Tienen que nos mucha ayudamos. envidia. Órale, las dos, tú, usas las dos, órale. Esa Paula que estabas cantando. De animales. Ajá, órale. Caricatura. ¡Pero aplaudan! Tú dijiste. Esa es la que estaba haciendo Pau. Nada. Órale. Mejor mi tía presenta Ándale. las mejores caricaturas. Por Ella le ejemplo. está diciendo. Órale, vale, esa. No. Tía. Te sacó. Tía. Ya ves, no, porque no quieren cantar y la fogata las hizo su tía para ustedes. Órale. Órale. ¿Tu tía? A ver. Eso, le. Presenta nombres de animales. Uno. Gato. ¿Qué te pasa, mijito? Gato. Güero. Cristian. Ah, Ah, perro. tú, Lola. Di un animal. No. Ya perdió. Otra Ah, vez. vamos a jugar todos. Órale. A ver, otra vez. Órale. Cinco palabras. Órale. Presenta. Nombres ¿De qué? no sé. Pues, De animales. órale. Por ejemplo, Galilea. perro. Galilea. Güero. Perro. Ah, ya perdió. A ver. Di uno, soy. Pero es que todos tienen que hacer así. A ver, vale, vente, háganse para acá para que jueguemos. Órale. Di uno. Yo soy la coordinadora. Ajá. Ya. Vamos a comentar A ver. una canción con una fabulosa niña que se llama Paola. A ver, ya vamos a empezar bien, Paola. Ya todos. Gato, siéntate. Órale. Una, dos, Pero tres. quiten esa luz. Quitan. Estoy ciega. Gato, ya te vamos a jugar. Órale. Mira,